Χαμόγελο σε μένα, καρδιοχτύπη σε μένα. Χαμόγελο εδώ, καρδιοχτύπη εδώ. Τώρα θέλω να πω μια ιστορία κρυμμένη από όλους. Τι ιστορία να είναι? Έγινες περίεργος έτσι. Να τη γράψω μόνο για σένα. Να το κάνω έτσι. Πες το μυστικό. Πες το μυστικό μια φορά. Χέχε. Μυστικό, μυστικό. Η καρδιά του ενθουσιασμένου αγοριού είναι λίγο σαν μορουδιάκι κακά. Γιατί άραγε η καρδιά αυτού που λέει όχι σπάει. Ήδη ο πισινός είναι καλοκαίρι. Ας ξεχάσουμε τα πάντα και ας πάμε ένα ταξίδι. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί ώστε κανείς να μην το ξέρει. Φανταστείτε τη δροσερή γαλάζια θάλασσα. Μόνο οι δυο μας. Μυστικό μια φορά. Uśmiech do mnie, serce bije bum bum. Jeden uśmiech, jeden dudni dudni. Teraz chcę powiedzieć. Historia ukryta przed wszystkimi. O czym to może być? Jesteś ciekawy, prawda? Napisać tylko do ciebie, tak zrobić? Powiedz sekret raz. Sekret, sekret. dlaczego serce podekscytowanego chłopca łamie się, nawet jeśli nie jest to coś, co przypomina agito już biodra. Raz, dwa, trzy, cztery. Nasz wspólny sekret. Nie mów nikomu. Drżące serce, nie martw się. Pozbądź się niepokoju. Po prostu w ekscytujące lato. Zapomnijmy o wszystkim i wyruszmy w podróż. Musimy być ostrożni, żeby nikt się nie dowiedział. Wyobraź sobie chłodne, błękitne morze. Tylko my. Tajemnica raz. Powiedz, sekret, sekret, hehe. Powiedz raz nasz sekret, hehe. Hier lächeln, hier Herzklopfen. Jetzt möchte ich es sagen. Eine heimlich versteckte Geschichte. Was könnte es sein? Du bist neugierig geworden. Soll ich es dir auch erzählen? Soll ich das tun? Diesmal dir, du und ich. Dir. Ein Junge ist ein wenig verwirrt. Warum verstört es ihn, wenn er sagt, dass es nicht so ist? Schon der Hintern ist. Eins, zwei, drei, vier. Unser kleines Geheimnis. Sag es niemandem. Mach dir keine Sorgen wegen des klopfenden Herzens. Lass die ängstlichen Gedanken los. Denn im strahlenden Sommer lass uns alles vergessen und auf Reisen gehen. Vorsichtig, damit es niemand erfährt. Ruhig, das kühle blaue Meer. Diesmal wir, du und ich. Wir. Diesmal wir, du und ich. Senyum padaku, deg-degan padaku. Senyum ke sini, deg-degan ke sini. Sekarang ingin bicara. Cerita yang disembunyikan diam-diam. Cerita apa ya? Penasaran kan? Haruskah aku memberitahumu juga? Haruskah begitu? Rahasia katakan. Rahasia kita berdua. Rahasia. Aksi seorang pemuda yang berdebar sedikit membingungkan. Bukan kenapa hati yang berkata tidak terasa mengganggu.
Sorriso per me, batticuore per me. Sorriso qui, batticuore qui. Ora voglio parlare. Una storia nascosta segretamente da tutti. Di cosa si tratta? Sei curioso? Dovrei dirtelo anche a te? Dovrei farlo? Ecco, Dia, tu ed io. Dia, Dia. Il cuore del ragazzo è un po' confuso, perché il cuore che dice di no è inquieto, già il sedere è Su e giù, ho detto. Io 1, 2, 3, 4. Il nostro segreto. Non dirlo a nessuno. Non preoccuparti del cuore tremante. Scaccia via l'ansia. Perché in un'estate strana dimentichiamo tutto e partiamo per un viaggio. Dobbiamo stare attenti che nessuno lo sappia. Un tranquillo e fresco mare blu. Ora Dia, tu ed io. Dia, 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 tu ed io. Naegemiso, naegedugun-dugun, kapitbahay ng ngiti, sa akin ay kabog-kabog. Ngayon gusto kong sabihin, lihim na kwento na itinago. Ano kayang kwento to? Curious ako, sasabihin ko lang sa'yo. Ganun ba? Ikaw at ako? Oo. ang puso ng kabadong binatilyo ay medyo nalilito. Bakit kaya mas nahuhulog ang loob kahit sinasabi niyang hindi? Ang puwit ay Ngayon, 1, 2, 3, 4. Lihim natin dalawa. Huwag mong sabihin kahit kanino. Huwag mag-alala sa nanginginig na puso. Palayain ang nababahalang damdamin. Sa masayang tag-init, kalimutan ang lahat at maglakbay tayo. Dapat mag-ingat ng walang nakakaalam. Mainit at malamig na asul na dagat. Ikaw at ako, oo. Теперь хочу сказать. История скрытая от всех. Интересно, о чем это? Может рассказать только тебе? Это секрет между нами. Секрет. волнующее сердце мальчика немного сбивает с толку. Почему, когда говоришь «нет», сердце слышится громче? Уже не усидеть на месте, нельзя говорить «давай». Раз, два, три, 4. Наш секрет только для нас двоих. Никому не рассказывай. Волнуешься? Не переживай. Избавься от тревожных мыслей. Потому что в захватывающее лето забудем обо всем и отправимся в путешествие. Нужно быть осторожными, чтобы никто не узнал. Сверкающее прохладное синее море. Это секрет между тобой и мной. Это секрет между тобой и мной. Это секрет между тобой и мной. Vad kan det vara? Vad är det som händer? Vad kan det vara? Nu vill jag berätta. En historia gömd för alla. Vad kan det vara för historia? Blev du nyfiken? Ska jag bara skriva till dig? Ska jag göra så? Det är inget, eller hur? Den pirriga flickans hjärta är lite förvirran. Varför dras hjärtat mer när man säger nej? Redan rumpan är
لماذا ينكسر القلب؟ بالفعل الأرداف. الآن 1 2 3 انطلق، صرنا نحن الاثنين فقط. لا تخبر أحدا، لا تقلق من القلب المرتجف، تخلص من القلق. لأن في الصيف المثير ننسى كل شيء وننطلق في رحلة. يجب أن نكون حذرين دون أن يعلم أحد. البحر الأزرق الدافئ المنعش. فقط نحن نريد يا أو يا أنت وأنا. Ahora quiero hablar, una historia escondida que nadie sabe. ¿De qué historia se trata? ¿Te has vuelto curioso? ¿Debería contártelo solo a ti? ¿Debería hacerlo así? Es un secreto entre tú y yo. ¿Por qué el corazón de una chica emocionada se siente un poco como si fuera de bebé y se rompe cuando dicen que no? Ya. Moviéndome, lo dije. 1, 2, 3, 4. Nuestro secreto. No se lo digas a nadie. Corazón tembloroso, no te preocupes. Libera la mente inquieta. En un verano emocionante, olvidemos todo y vayamos de viaje. Debemos tener cuidado para que nadie lo sepa. Imagina el fresco mar azul. Solo nosotros, tú y yo, jeje. Solo nosotros, tú y yo, jeje. Pourquoi notre relation est-elle si palpitante? Pourquoi notre relation est-elle si palpitante? Maintenant, je veux le dire, une histoire cachée secrètement. Quelle histoire est-ce? Tu es devenu curieux, n'est-ce pas? Devrais-je te l'écrire aussi? Devrais-je le faire? C'est un secret entre toi et moi. Secret, secret. Le cœur palpitant d'une jeune fille est un peu comme un bébé. Pourquoi est-ce que le fait de dire non rend le cœur encore plus attiré? Déjà, je me trémousse, j'ai parlé. Allez. Notre secret à nous deux, ne le dis à personne. Ne t'inquiète pas pour ton cœur tremblant, chasse tes inquiétudes. Parce que pendant le long été, oublions tout et partons en voyage. Faisons attention.
What could be happening to me? Thump, thump. What could this be? Thump, thump. I want to say it now. A story just for myself, secretly. What could it be about? You got curious, right? Should I write it just for you? Should I do that? It's a secret between you and me. The heart of an excited girl is a bit like baby poo, denying it the most. Why hesitate? Already the buzz is. Secret between you and me. A secret just between us. Don't tell anyone. Don't worry about your trembling heart. Blow away the anxious feelings. Why? Let's forget everything and go on a trip in the exciting summer. We have to be careful so no one knows. Sparkling, cold Lucy. It's a secret between you and me. Yeah, well. It's a secret between you and me. My heart is pounding. I've been waiting for this. It's time to unfold the magic of fantasy. Even when I'm annoyed or tears come out, having a friend gives me strength. If something difficult happens, come find me. Pororo, the wizard makes it. Buzz, buzz, spin the magic pie round and round. Get everything ready. Hey, I'm happy to see you again. Teach me how to play on gloomy days. Let's together. Open the window and lift your head. I want to show my dreaming heart. Shall we fly? Thump, thump. My heart is very startled by the magic. Hey! Mon cœur bat fort. Je l'attendais. C'est l'heure de déployer la magie fantastique. Même si je suis agacée ou que je pleure, avoir un ami me donne de la force. Si vous supportez des moments difficiles, venez. Un petit magicien le crée. Boum, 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 boum. La tarte magique tourne, tourne, encore tourne, tourne, tourne. Préparez-vous bien. Rencontrer un ami me rend heureux. Aujourd'hui, apprenez-moi aussi le grand actionnaire. Les jours de tristesse, dansons ensemble une petite danse. Ouvrez la fenêtre et levez la tête. Je veux montrer un cœur rêveur. Allons-nous envoler? Regardez la robe magique de Nadadas avec moi. Et Wow. إنه مثير. لقد انتظرت. حان وقت إظهار السحر الخيالي. حتى عندما أشعر بالضيق أو تدمع عيني، وجود الأصدقاء يمنحني القوة. إذا واجهت صعوبة، تعال
إليه. يصنعها الساحر الصغير. بونغ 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 بونغ، فاكهة السحر. طريق وردي يدور. تفاحة غامضة أيضا. هيه، أشعر بسعادة أكبر. علمني كيف أستمتع عندما ألعب. في الأيام الحزينة دعونا نرقص معا رقصة رائعة. ارفع رأسك، أريد أن أظهر لك القلب الحالم. هل نطير معا في برج المحيط السحري المليء بالإثارة؟ هاي La versión Overpowered Club, la mágica Stikia temporada 4. Desplegar la magia de ensueño. Incluso cuando estoy molesto o lloro, tener amigos me da fuerza. Si surge algo difícil, ven a verme. Lo hará el pequeño mago. ¡Bum, bum, bum, bum! ¡El archivo mágico! Girando la manzana mágica de Bing Bing. ¡Ey! Me siento bien al verlos a todos. Enséñame cuando te diviertas. En los días tristes, bailemos juntos. Bailemos mucho. ¡Ey! Abre la ventana y levanta la cabeza. Quiero mostrarte mi corazón soñador. ¿Volamos? No puedo entender el significado. Junto con la torre mágica de Uchón. صديقا لا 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 أوشع. الآن أنت تجعل قلبي ينبض. لا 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 أوشع. هل هو سحر ساحرة؟ هل هو الحب؟ أفكر فيك طوال اليوم. حتى في الأحلام أفكر فيك. قلبي الذي يفكر فيك فقط يكاد ينفجر. اليوم فقط أريد أن أبدو لك بشكل خاص قليلا، لكن هذا الشعور مظلم. هل عدم الفطنة لا يعجبك؟ ساعدني من فضلك. حب اس أو اس. ساعدني. حب اس أو اس. أعود بطاقتي
Carnaval magique de Stykia, saison 5. Avant, tu étais juste un ami, la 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 Ousha. Maintenant, tu fais battre mon cœur, la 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 Ousha. Est-ce la magie d'une sorcière? Est-ce de l'amour? Je pense à toi toute la journée. Même dans mes rêves, je pense à toi. Mon cœur, qui ne pense qu'à toi, semble prêt à exploser. Youpi, aujourd'hui, je veux paraître un peu spécial à tes yeux, mais ton cœur est sombre. Est-ce que tu ne remarques rien ou est-ce que je ne te plais pas? Aide-moi s'il te plaît, amour SOS. Aidez-moi, Love SOS. Rechargez votre cœur fâché à 100% d'énergie. Pratiquez sur votre dos tourné. Essayez de parler timidement, de vous regarder. Aidez-moi s'il vous plaît, Love SOS.